Nyangenya. Yes. Ngakibwirire. Biasa numurari. Mbiya mono sana. Yabona. Abantu babeire bakurwe birengerere aho igoro yechukura kya getwense miri ya Nyacheki. Yabona. Abande kero kende bagotanga no gupima na kwarenge chinguru gati ya Jubilee na ODM. Timanye tinge birenge bya ombiri bikya birenge bya na biringa obwa MCN kero ke sana. Yabona. Ase serikali gocha kweso ye ime go campaign go se kero kende code. Yabona. Ingiga ko gara go se birenge bya ombiri bya Nyacheki. Nambe ya mombi yo mona selibaga. Bonde te gote byo mu MCA naftali kuba chole tukweka mu ya codinga ongera. Biya mono sana asaba ndo banya cheki asenge cho mwasoge ta so bonke basoge ta 62% na roche bagaka chikora Mbate mete fona mbe ya monde te gote banga mbiya mono asaba ndo banya cheki namba ibere gonde te gote banga ekonari gere ti video na information tonya to create ground ige gote te byanga abantu mbachite gali ne kibasinga sana yina kwa mbodi ni kirugo kerige sinini yeko era abantu bakwa ne kibasinga asama tukoma kega etire kwarigerere gusi yeto tugwate eguru chiguru pubere abo ya monere guru na abomo wo musi ekurau na Christmas gero ubura uyuru musene to kisi na by the way gali mboye no arwete bo bas constituency no mu chumbu bas constituency manoti na bachumbere inde bande 8 no bare nere eguru yende ya iburu mwa bwangoiga asina ro professor Ongeri na umingo magana baingi ekurukunga mwanya gitinge bosobuya na roche nga mwanya gitinge twensi yes nero ya gitaro asokorora kwane ngo pima na baingi chingurunga ningo onywereire ime ya gusi ejine kitimu bire kya kurwa namba ya namba ibire asokorora kwane ne birengere byane ndobwate kurinde code your opposition ne serikali yo ku Jubilee ne kyama kya wasu bwango gano jengera ko no ematuko onna kiete te test water singa ya soire usi vice president ya chire usi sana ne president ya chire usi sana na abantu kuru usi abachumba baga bachire pale bachire state house sana aba musimbo imoka bakana state house sana ase in the name yo koralia oso go promote kyama ya Jubilee ime ya gusi ona kero ndenge kwende kero kya Nyacheki ke sana onda tako te bingi to geli kenge kenene mono ase ngojina kiuga kya kuri kubona ime ya gusi na keko kero monta gitaro no mugapa no Nyamira agitaka cha kubwate cyo mugapa no Kisi waje kore campaign ekero chikora chiage tue igonda tako te bingi ndongere naro cha ingaraji clip abachumbe bakuminya kibuna bananchi naro cyo muchumbe wogitutu cyache ogotenga ngetari besa na ari taka abantu bakamutenga ngirende gwacha gukora ayetoli yoga igakarwa agenda bakamuseri ngaraba go seri muchumbe obonchari okuruku opole nere mbamosere sana akeigo ngoji kurigereri inkoraba ko mocha ikigari cyamangi amagena mo David governor ito Okisi nabana abantu bonse bara affiliated ne cyama ya Jubilee ingate bankieke tetwanya matokeo abalende gono kwana bali bara affiliate no bo mugumo gusi ekerto nyinyi tokora matokeo asoka mana goba nganyara ngamane kyama ya code ya ODM umuntu aboire chikura inginta tegote yabo umuntu rire chikura ne timo manyiti nande timo manyiti na kyakale I hope no muntu muyoka but ya sobirengele byane aire chikura asengencho yenda mwamwe abantu babwate usasengi jo kupima ne birengele chinguru kuri kwendera tegusi abantu akoranga egente gekyo bomu businkera gurwa buya ime ya gusi aquí agora ko chaba ko ramuntu uri bwenshi ura affiliated usina kana ba suspect umuntu nga oyaza ko umuntu Jubilee baza kumosera ntote benga ODM nja wineti Jubilee nja wineti gusi yene by election ya bete ande ba hote ba siasa litu kelimo bilingo mwaka asama na bete igoro Jubilee kwende ODM ne ya buye egento ngo ko bore ligo yena sa manyikanete buna no bweri wa ODM ngome ya ODM nabamanyikanete lakini oyo irete gabwate chukura chiri bubere na gento oyo mubwate tio Jubilee gabwate liwe ya mana gento yabona ekero kuri eji percentage ine nene sana so omuntu ngome ya bande kwera chukura nambe yemo oyo kombe ase ODM ari kuboria na ase Jubilee ete ore gapweri neye nabakwanga nenge sana
igo ninya le kana to tebe nga bado no nyemba ireti at least imbabwa the following and almost around 40 something percent on the yota bwa the following gari kana na bali ba borti abantu bitino tanyo te kule siro kilo muntu anyo te chikora chaye kilo muntu na bwa the following otatige following ya muntu bo DM ya bete nyingi kubwa bonso namba ibero muntu bwate kiro kiriyabo Nyacheki no muntu bo DM so DM ngo depend yange kiro kiyayiga ke retain jubiri ya kurwan o kurende o DM ba uri kiro kiyabo yetanyarete egendo kende twata batima itinga na kirio ko erengome ya ODM igitimo nyiti ebine birengere na bego kwanwa ebine birengere bya bantu gusi gonye maite buna ekurende ase muntu ndumwe sura oneke sara cyaye kuya inga kiye nga yange igoro ewefu yaje teka nda so DM banta buto ko barusia ro igona lakini it is not necessarily what will happen in 2017 but it is a hint actually of what is the kere ko in the board external go chokobori ne reflect ya mangana buna chokoba 2017 na berabe but abantu gato be very careful abantu ba ODM warning ko ka tomanyenga abantu ba Jubilee na barabwe barode baakiru baakire back to the drawing board abantu ODM should not sit on the comfort zone watanga bono ntundu erite aiga usine say told we kaba work extra hard elinde bake maintain momentum success is not what happened yesterday success is the capability and the potential ya ODM to maintain this momentum mpaka 2017 ekero nare kona kurigereria abuna nkona kurigereria chukura gocha na bondo cho muntu gatatu igabwata chimi kianda na gento 972 yes. no yo Jubilee agatwa 1100 egapwe ine nsini sana yes igoroche ekiama kya gatatu nkenisi yabon ekinge yo toro kigusi isi that third force or second force goja gusi what I can tell you almost ke manso ni oyongo na te kuri buga kona bwa kisi na ndina kiete gesa radio yegesa one day prior to chikura akakwana sana igoro ya Kens na ndina campaign ile candidate na ithiri bagi go campaign ile candidate yae ugaria na ndo korora ndinga na te base birengere bya nokorora kwana abantu mbata ithi Jubilee usi wana abantu mbainga ngene Jubilee ekero kuri ile kya muna ya manso ni oyongo KNC yakonyara chikura 900 yeta kera ko tenga na ki you should watch this man you should watch KNC in Kisi it might not be the third force it might be the force you talk kogera thongo tebera ko inyonga 40 people nkiabuno nekero ko tega ramoni ya wana inchi bako kiringe saiga yabo ya tago ngorera bari no rio tare ngoro tago no tima itigo sembanche KNC besaiga yabo lakini rende we should watch a party ya KNC na vera sa otaburi birugo bire bitatu 2017 Emne birangere bian emne birangere bian ODM warning and you the kusia so koranga tuaroche but don't we should watch KNC na ODM woika e momentum endere omonto omogare kundikiranga musubati ongera no bure yabon abera nya kana na barabungo pima na barenge chinguru igobona omonto win mono ga Janet obviously kero muntu na dede go win that Janet na obure boka kero muntu no nyamba bo mumoima bata itekero kirikanda Jubilee igo kero muntu na ta win igo definitely asenge njobono muntu bo ODM erete ongera won ase opo mbo mugusibwa rokanire bokolin towards one side eventually bagatabanga to declare bono to achire nsepa ya serikali yabona a future yabona kyoro chere nyuma yogota deliver kero gegochi ase Jubilee. This is my opinion ene birengera biane opo mbo mugusine gari ebogoriti abantu okimwino gari unendete ku myaka bono Nyacheki yanyorete epancha njera buje njibaro okugoro bamana ko bimuka nanda bagenderere so they will continue however I see accident ke ochakaba mutu accident ke ochakaba mutu gento tamaitineke egari yo ochakaba total loss yani gento ke wo mogestrepi gose abantu bakamba ke basaba ebukuruma
what I see accident will happen. A few people will be abantu bakemba baumie and they don't be surprised to nyonga ka walk out. Na abantu bakekuru gari back walk out. Either better record was say otherwise. But I see again thinking of mutual. Enkwera na bale bata ya benga. Chikoba oba mombori ko 2017 bole intact. Abantu ngata ya bale tu abere tu iranire. Man mombori ko 2017 bole ora amo. Kero kende asa batagere beto na batoli liboli yo maelio. Ebon. Ni mai tenga chinga kichi ato minyo kiri kinga mana eto bua tinga kimbu ya mono ritanga ni aso kwera chinga kichi ago kwa na mona. Asante. Akero koligereria ense ya moyo bate betia abana siasa nga pesa zako zinanuka. Ebon. Injerende bagakana nga tuliko bwata chibesa je uri tukelimo. Ebon. Erinde to sabe for 4 years. Yes. Nenya alikana nga erere tune ya chire ushi. Akene kya mangana. Amaskania manene nego so kanu sije abantu banyacheki. Nande gonda etako tebenere sunia nene sana. Nemese chenkong ya tumitu uche saba na siasa. Kwenye watumitu parliament yochika kolegas. Okagendo kaja kubisa chibesa. Ocho abana 2017 bango chore. I want to tell you aye pure boxing gochi. Aye. Abana inchi boni ngambari kuchikugurua. It was clear ngwaru chigari mbate betenga uta chibesa. Abana inchi boni ga singing chuba savire for a long time. Chipara nchi saligete. Chicha nchi saligete mugundo. Chiskuru chiro kole buye nyingitari chisaligete kwenye bintu kwa tometu ojiga kwa turakora besa yao wiketioka na nenya nyaro kana tena kigotioka Nyacheki negitioka usiwe nenya rekane egente kebe copied kebe duplicated di county chinde 47 chingima iyo ga 2017 enyorenga Kenya ngima omuntu no chiko chene chibesa okatabe nga chibesa etoletera lakini chikona to maida stokubeka egente kana ngeringana ki egongo ndo moko monene uneke biriti yokeri gugusi chipanya ndo saba kwa nenkulinga aba gusike uga 2017 ekarato gochiko chora bara ibaito ekebiriti keri nto basa kuri mensa seri yogete fia togenderere igoto chora bara 2017 based on keribanyi konyara gotokorera egende gikemana kwanda ujisko na bara bagoja gochoru njenguri ginde kiro kyo buchumbe bo machoga chache bari to gocha kwa nyasawo cha gokonya to choru na bana inchi baito na ndo tokorega stokore buya erinde emyaka 5 gekoera esingeja abantu baito bato chora tutabaiti chibesa abantu bande Kenya ngima barorega twakorire batebe ngebesa terikore to gunchureri utatigie kure yakire genuine boletero gunchureri abantu babere bakona kombolinga tobense amaya serikali tima itinga barabuna kibakorengereria lakini nje bunangu kwana gatima itia serikali ne 2017 tima itinga barabuga baroje mapema ekina kinda tukukwana nje kiro ngori gine kyo bochumbe na mo chumbe go kwenda the National Assembly je ku parliament kwa rostri chiko mo itie budget kibesa chacha boni ga different of the nero ro chacha to the county abantu banyora na mbo ibere kwa wori kibesa cha constituency development fund echugutumia constituency yao ekiro monda ko tengo so serikali na liora akonyeke okunugo promote immunity asense yeto ya Kenya na abananchi barorerego bari go chiwanjira genteki igo muchumbe na chorwe kure pati ende onse kaicha kore mirimo namba ibere monta yo maita serikali ngine liligo chikobanga wata ba 2017 toma dio sen code yo jakoira usenju brio jakoira bona yago tengo ya bantu ngote te basa serikali kiyo ko bate abon kwene ya bono toma tene yo muskuru muiga Kenya lakini after 2017 I'm not sure yange go jakoba ngana kioko abategere na batoroche lyo maelio ngana ngo bate bineli ekebiriti yo gati kugari chinsa mu Nyacheki ndo basa okerimi 2017 tobwaterane tochoro burayo buya iko bagotenga siasa nzuri maisha mazuri siasa mbaya maisha mbaya abantu baito ntete to ruane gutwara maisha bora ndo basa komenya na gaje tobwate ndo kuna pora maisha tochenji ko pora maisha tu maisha bora bia mono mwancho mategeria na oyo torigetia singincho kwa mana intwe gwa kabere no mto Nyangenya Bwomanga oyo koligia ekero kyo bojumbe 2017 kurwa sebo machoge ya chache na abantu kora koligira baya chimese lakini ntoje to konyoreri bagabuya erinde orwe manifesto yao erinde baligereringa Nyangenyo na isa ina bano gosene erengana ki bia mono ande nitagetenche abantu babule maswali banse mige kotini mono providers abantu bakwane mbaerese berengera byane
onyoro bangi birengere byabo that way ntonyoro borayobi mbuya king mabono aligia app yaito ikorwa AGR live marietano ori no triansema ya Facebook abagusi global radio na bako tunya chise merongo bere nainye asa abagusi globalradio.com wega chinga gichinde mbuya mono king na genda yago torigereria mbuya mono nyanga asante sana mbuya mono ntiri haya